Aha. Mitä vittu? No eikö se ollut mitenki... Kohä... Messengeri? Mitä vittu? Igatahes. Näkit sä toi? Täiesti putsi sinne. Se on Facebookis üleval muidugi, just see, kui poitin ta saatnud. Hm? Lihtsalt pajutatakse ära ja täiega. Millest sa räägid? Jaa. Ta on ikka vajutatakse korralikult ära, vist keegi nussis kellegi tirukuga ja... Ja vajutus. Vajutus ikka korralikult ära. See on video. Võetati üks pauk, võetati järgine pauk, võeti käsikase, võetati või südaks. Näe? Et kõige aru saamatus ei oleks. Et mis toimub? Ma ei saanud ikka veel aru, millest räägite. Läpiti kui korralikult pennal ära tere. See on mingi ala jõhker video. Jõhker või? Siis ma ei taha näha. Ütleme niimoodi. Ma arvan, et seda... Friendly content, kui ütleme niimoodi. Nii... See on roppagas. See on... Ma olen käinud sõtsel nii kaua kui nii tehil tõmmab veel. Terve! Okei! Thank you.
Nagu on läin on, miks mitte? Äkki taht tulla. Mida rohkem seda uhkem vaata. Tuleks Kevini ja selle aitu ka varem saanud, siis üks rest festi läinud. Nad on vales, Tiina on vales selles. Tagasi. Oi näe, Tiina.
ei, see ping ei koti absoluutselt, usu mind. See alguses kõigubki. Ei, see alguses ei koti kedagi. Ready, sest meid peaks kõik kohanud olema. Tiina? Miks? No, no. Hei. Ma just tahtsin kirjutada sulle. OMG, miks sa ei kirjutanud? What the fuck? No, ma ei jõudnud. Anna andeks, Tiina. Ma lähen tagasi kirjutama nüüd. Mine tagasi, ma saaksin kirjutada sulle. Wait, what? Päriselt. Päriselt see? Ei, võta, pärast olen. Ma olen teiega ready. Olen küll, jah. Ma olen väga ready. Mis on tõle? Ei kanna. No ma kirjutasin ikkagi, et sa ei... Olge ready ja olge... Ma võits ready. No näe, võeta ready. Ha? Pehpa on ready. Family content. La la la. Tina on happy somehow. No, I'm just drunk. Vajuta hiire klik, siis sa saad lüüa. Aga enne seda pead directioni valima. Sa lihtsalt happy. I'm totally happy. No näed juba varem. Shit, I'm so happy. Vali direction. Oota, kas ta jälle samab seda mängu või? Jah. Okei. Sul on südamed, mine pekki kui ilus. Vits on kannata. Või sa oled linnat? Ja hiirega lükkad jõuda. Ära liiga kõvast lükka. Ei, sa ei pea peale hoidma. Wait, what? Where did you go? Okei. Almost. Kasuta seda kuredi nurka, mis seal paremal pool on. Ei noh, ei löö lihtsamalt ja siia. Forde. Jaa, tõen ma resetin shoti on, jah. Toit erri, ta annab sulle parema koha. No. Tõi see. Ehk annab ka. Okei. Defekti nüüd lõk. Ouuu! Where am I? Tiina, miks sa öelnud mulle, et nii kõvasti ei tohi lüüa? Ära löö nii kõvasti palun. Aita see. Jah. Ma ei meeldi kuulda. Siin on. Kes mis tere? Riks sammid. Mis asja? Tiina, sa pead mu auk aitama sinna. Ma ei vitsi seda lüüa. Ma ei saa. Lihtsalt löö Tiina sisse seda. Ota. Kahjuks sa pead ise ennast aitama, ennand tegi. Tuleb mingi häkib siin tere. Ma vaatan ka juba. Aimbot. Mingi skript. Ei tea, ma kasutan kuradi seda... Ruski standard 20. Tema oleks pidi seda otse täiega vajutama. Jah. Keel on nii raske raid. Põhimõtteliselt pange tõra täis paukured ja otsed ja lendate väga hästi. No mingi ritsi ühes joones läheb. Siin on mingi väike sidake. Riks tuleks. Mine pekki, tüppus üle. Ai. Purdi. Oh god. Me räägi.
Õnne , selles suhtes , et ma ei näinud Nemo , nii et kõik on korras , kõik on korras , kõik on korras . Nemo , ma ei näinud , kõik on korras , kõik on punt . mis asja ? mis sa jood ? kes joob ? ei joo veel , see joob . mis sa jood ? mina olen jumala karsk , ma olen karsklane juba viimased kolm aastat , aga mida näed ? mida ? mis asi see karsklane veel on ? no ma räägin , ma olen karsklane kolm aastat . Oh, ma pole alkoholi . viimane kord , kui ma alkoholi nägin , oli Riksi sünnipäev , aga ma ei joonud . ma ei joonud Riksi sünnipäev , mida te ajate ? Davai . Sounds logical . türame skämmib mind siin ju , mida pitu , tere . Laias pliss . kas me tuletame Rocket League meelde või ? jah . oi , bläi , kui me järgmine kord teeme , oi , bläi , raisk . mis nüüd toimus ? kus sa vana vikad ? kus sa nüüd lähed ? oo , tegelikult tere , tere . väga hea meel . mida vittu ? mida ? Raiot , pliss . You do not like . You should like it . What ? Wait , what ? no jah , selge siis . Tiina , kas sa oled purjus ? ei . ausalt . kes sulle purjus ? ma olen sitaks kaine , ma vahepeal sitaks kaineks olen , sest vanaisa , miks kõik nii putsi seal aa ah, võid , kus ma olen , aa siin mida vittu jälle , jälle rammitakse oota Kalla , sa oled kaine või ? ei Nemo tule eest ma üritan aga mingi tehk istub ees mul noh mingi skämmi sai jaa , skämmiski mind skämmer raisk . mine pekki , see ei lähe üldse sisse . aga näed , see on teaduslikult . see on teaduslikult tõestatud , et tehk tegelikult rammib kõige rohkem vaata , et noh , see on Rocket League'is . ma rammisin ühe korra tehki , ma rammisin viiendat korda . kusjuures see vormat mäng , mis me tegime , et ta näitas , sa tegid 32 kuradi rammimist . mida sa ajad , Re ? ainult 32 või ? sa oled 32 , stabiilne . Oh yeah. Oota, miks ma alla kukkusin? Mida vittu? Ma ei tea, sest sa panid nagu liiga nagu pihta selle asjale. Mis teinud mööda? See jäi nõrgaks just, Tiina. Ei jäi või? What the fuck, kuhu ma läksin? Mida sa teed? Mis sul viga on? Mis skämmib Tiina? Ah, tule, ma läksin õiele poole. Kui tehraist? Ma räägin tehra, tehra on vägivaldne. Ma ei saa aru. Touch yourself, ma ei tea ära mind. Touch yourself. Väga valus! Nii valus on, kui pole vaja lüüa. Alla pole mööd, panid pauk ära praegu. Ilmselgelt liiga vähe meiega koos mänginud. Ta asja see vajutas lihtsalt kuradi pauku, alla pole mööd praegu. Rainer ei oskaks isegi comebacki seal teha nagu ei, see on pisarad voolad, see on nii liigutav nagu ma sooviks tõnada oma fänne, mul ei ole neil lust ei tea kõik putsis Nemo, mis sa viimane oled peaaegu what? mida siis see oli? Riik Rainer, ära skämmi mina ei skämmi, kedagi see siis on full power okei, full power kindlasti rohkem kui ma praegu lõin. Riks on ülivaikne praegu millegi pärast. Riks tryhardi. Tehti tryhardi Riks. Kuulab meie... Tänk ka, et ma Riksile pihta ei leita. Kuhu minema peame? Mingi alguses tagasi minema. Oh my god, mul on liiga nõrgalt, näe. See siis see veel oli. Okei, nüüd ma vist keerasin putsi selle asja. Tead, see mingi täiega ees, siis ma lihtsalt siis mingi... Eest ära! Tiina, ma ütlen seda, et you have to try harder, you know, you know, you know. I am trying really hard. Käi kanneriks! Sa tead kõik, kus kohast nööri saab. Oh, come on! Oh, hello! Mis siis, what's up?
Nemo ka veel. Sa oled ürita. Mida vittu ma siis hüppes sinna? Kes see ro... Koeline muru maja, mida vittu kämmiks siin enne? Oi Rocket League, oi juba elle, ma raisk... Mis asja? Mine sisse nüüd, vahid siin, ära mine siin. Fine. Aja, tule. Siis ei on. What? Rip. See, mis ta oli Riks praegu, kes rippi pani, jah? Riksil... Pool kadustust ära, ma eeldan. Aga minu hea skoor, ma olin esimeste seas, esimest paganama korda. Ma ei tea, mis Riksil juhtus. Tõmmati vist Riksil tõmmati poolt pool ära, mis praegu on. Vajutad ära. Kolm võimalust, noh. Ma ei ole keegi teine või lobi teha. Ma kirjutasin Riksiga, küsisin, mis toimub. Aa, ta magama. Lihtsalt niimoodi või? Out of the blue, what? Oleks võin lõpuni teha ju. Kes see teeb niimoodi? Mul varsti tuleb alkoholi juurde, või nende nii maha, nüüd vittu, nüüd vittu. Ah, ei, kõik on võrres, mul ei ole alkoholi, ma olen kaine. Sa aja, jura. Ma olen karsklane, ma ütlesin seda valgus peale. Leeva, sa kuulisid, ma ütlesin, ma olen karsklane. See, et sa ütled seda, ei tähenda seda, et sa seda ka oled. Ei, ma olen karsklane, mida vittu näed. Aga Rainer, kuna sa seda mängu rohkem tunned kui mina, siis teil lobi. Ja, kes on? Hallo. Kevin on tagasi. Seems like... Golfi, jah. Riks peaksid minema meie poolt kahjuks. No ta saad aru küll, mida ma mõtlen selles suhtes. Mitte meie poolt, aga tegelikult kuskil pujal tuli, ma arvan, midagi. No bled. Ta läks magama järsku, poole mängu pealt. Mõtle nüüd veidi, mida ma selle all, mis juhtuda võib. Äkki keegi käskis tulnud magama minna? Okei, maybe. Lihtsalt niimoodi või? Jah. Aga see on... Aa, kelli läheb homme äkki võistlustele. Vaat seda ma mõtlesin ka või. Oh, keegi base boosti sellest teinud või? Millest sa see base boosti teinud? Ma ei oska seda laulu seletada sulle, aga ma lihtsalt... Sa saada mulle see fucking... Siis ka viska kõne peale või vaat. Ei, mitte tuts ja tuts karubeeri ja... Mis mõttes ma ei saa kirjutada siia? Kuhu? Ah, siia saab. Minu arust me ei ole seda mappi mänginud, jaa koh! Ma pelin sinna, neema sinna text channels. Ma hostin serverit, ma ei tea. Kus aitu jätsid? Aitu läks vetki jätma. Üks oks kolm parvus oma. Siis jätsite maha või? Ei, ma olen tagasi sinna kohe. Ma tahtsin selle teemo, selle värgi üles leida ja siis sinna tagasi minna ja öelda talle ja siis... Siis tagasi tulla. I'm not that bastard who leaves friends. Ma ootan, ma olen päästanud. Kiit! Jaa, aitu päästida lahku. Nõm. Mäh? Ma ei tea, miks praktisi oli vaja nagu päästada, aga noh, jah. Ei no, toimib paremini, sest et nagu üks hakkama ei saa, saitib teine, nagu. Ei no mina, ma olin kiirem, vaata. Anta või. Ootame aituga ära või? Mis password on? Üks sama vist klassika nagu tavalt on. Klassik. Et... Ma olen paneb siin sinna. Ma olen veel aitu põitsima tõrvi. Oh, ei lihtsalt me nelistada ju. Ei vä? Jah. Tiina, miks sa oled nii kuri? Mis ütlesin, ma ei ole kuri. Sitaks sõbralik. Kes kuri on? Ma ei ole kuri olnud ka nandeks, kui sa seda niimoodi võtsid. Aa, Nemo sa ei taha, kui Tiina kõrgab. Ei, miks ikka tahan? Ei, ikka tahan. Enam ei ole tarvis. Kõrra, mida vittu tule. Ikka tahan. Ei, sa ei taha. Tahad, jah.
Tiin on nii äge. Personaalselt kohale. Tiin on nii äge, kui ta kuri on. Sa mõtled nagu reaalselt? Jaa! Ei, IRL ma mõtlen. Oh my god, sa oled näinud seda või? Oh jaa või! IRL kuri või? Mis asja, sa mõtled keskerakonna reklaam? Mis asja? Keskerakonna reklaam? Kuna sa seda nägid? Aastavahetusel? Äkki? Aa jaa, oli... Aa jaa või? Ma tunnen skämmi, ma tunnen skämm. Lõhna valvasti! Tulee! Mitte on netti skämm, vaid IRL skämm, näe. Päris kurb on ju. Kuna kõlab täitsa tuttavalt, jah? Ja ma äkki olin kaine. Sa olid aastavasi kaine. Jaa. See oli see, kus ta tegi lubadus, et ta ei joo, et üks tüdruk laseks bikiinidega laumalauaga mäest alle. Tegete? Jaa. Jaa. Ma oleks karsklane järgmised 6 aastat. Selles mõttes, et neema õigi. Ma nägin ka seda pinti lõpuks. It was worth it. Time worth it. Isegi naisterahvas ütleb seda. Worth it. Kui naisterahvas ütleb, et it was worth it, siis ma usun, et see oli worth it. It was. Ja kõige mõnusam oli see, et mäe all, see omal ajal, kui ta alla lasi, avasest see enda esimese õllepurgi üle pika aja. Ja see heli, see heli ja see vaatepilt, oo jaa. See pitt, mis ma olen sul näinud üks kohti Facebookis või. Aga still worth it. No, worth? FF20. Ei midagi, rääis lõpuni välja vaatud. No god. Jumala auta, kell on raudselt tegi kaks. Tiina, sa pole ready? Aga Aitu ei ole siin. Mulle meeldib, kuidas mulle kirjutatakse augul alkoholi taad, et sa vabalt pitt. Lollot. Sul on alkohol, mul on korter, ta vaip. Tule. Paneme joome kuredi joomikuni välja, poppa ja joo. No problem, see on. Tiina, kui sul on alkoholi võid läbi astuda. Neemo, sul alkoholi võid läbi astuda. Ei, no selles mõttes, et natuke raske on läbi astuda. Transportiga on siukene kehva lugu, vaata. Ma ei tea. Oota, Kevin, oota, sa oled kaine või? Kevin, sa pead tale hästi maksma, et siia tuleb tegelikult. Ma arvan, et me jõuame mingile kokkuleppele. Tiina, kas sa praegu rääksid ise ennast ämbrisse või? See piiks seal taga oli. Jõle vaikne on. Ma võin soome kellegi järgi. Tegelikult Raine juurde peaks minema küll mingi aegreis. Ma tuleb sulle pikemalt aega ütlema, et tuleb küll. Mees, ma jõled lekki, ma olen see ja eelmine kuus on kokku 650 eurid. Ma elan nagu siit pilpa peal ja raiske ei tohi aiseta ka. No siis teeme järgmine kuu. Tava järgmine kuu, paned Ronni kinni. No türa, kui ma raha ei saa, siis ma ei saa siit kodust välja minnagi. Teeme üle järgmine kuu. Kald kulub, sokkid kuluvad. Kule, aga kule, kest on kõrge, soome kelguga järgi tuled, mis tuled? Golfit! See on vala lindaga mitte sellega. Ma tuled soome kelguga Tallinnasse, ma olen homme uudistud, ma arvan, ventud soome kelguga Tallinna poole üle. Näed sinna ka, terve päike pojad, rai, tavai! Ma muidu streamin, sa saad seda keegi ikka kuulda. Ja sest ei olnud üldse kasu, ei nüüd. Muidugi tuleb. Palun tule golfi. Me tahame siin teleportimist näha. Mingi surumine käib juba, ei kanna. See... Telonetiga juba. Mis telonetiga, mis ajad? Mina ei kao. Kes telonetiga? Ei... Aito, lihtsalt see mäng ei pläida arvutamige pärast. Unreal Engine. Pesi keeb. Äkki ma pean siit kreeli, ma olen kahe peal. Kahe peal, ma olen ühe peal. Kuule need sõnu, need on kusjuures isegi täiesti tõest sõnad nagu. Kust vesi keeb, mida sa sokid, tere, mida rikku? See on jumala hea lugu, Rainer, kuule seda. Mis asja sa panid siia, tere? Vist lähen käin uuel suitsul. Ma vaatan, no. Ei, aga aitu tuleb juba. Meil on kõik karsklased juba reist. Homme läheme vana linnasele tõuke keeluga reist. No, seda on lähtsalt, ehkki palju videole.
Ei saa pidi ikka tulema. Rainer, aga mul on väike viru valge laua peal ja mul on kaks kasti siidrit laua kõrval, mis ma teha saan? Ma ei jõua liigi. Ja mul on üks liitrine jääger ka, mis ma nüüd teen. Ootaga, kui ma... Ma olen tulen umbes sinna. Ootaga, kui ma rongi tagant liigi võtan, et minu kiiremini kohe. Soome ei Veri tähtsalt. Ma olen umbes surnud. Ma isegi mõtlesin, et ma kutsun täna kedagi vaata, nagu teeks mingi istumise või peo aeg. Sa mõtlesid hoaxi laulukevine? Ja see on ka päris hea lugu. Ma olen seda kuulnud niisama ja selles suhtes. Aga ma ei teanud, et keegi seda ära kohe pääs boostis. No kõik boostitakse ära tõnud. Ära enam hella. Ära enam hella. Vaata muu teeme. Ma võin pärast oma sellest alko kogusest pilti teha, ma võiksin surnuks juba täna sõhtugi. Kevin, sa homme rongiga ei taha. Mingi osa siia. Mis asja? Vaata rongiga mulle mingi osa siia. Rongiga või? Oleg Kross võtab vahelt ja ma ei saa. Ossinovski võtab ka veel kohe ja kuradi 20 pross ära, siis kõik märkab pärast. Ma arvan, et Aitu võtab rakmine pealt, sest... Aitu läheb rakmine pealt, pommi alla selle teda. Siis ei jõua midagi sinna, Rais. Tiina, pane rõdi. Oota, Tiina vaatab praegu, kas keegi selle tõuke kelguga enne. Oota, aga nüüd. Raudselt on, sest... Aga ei, Kevin, kui sa tuled, meil on kaevandus mäki olemas mingi hilgest vaata hea nii. Tõra, ma ei tahtnud surnuks sõita ennast, ma tahtsin lihtsalt sõita sellega, eks? Aga kes ütles, et see kõrge on? No kõigest mingi... 300 meetrit langust täiega minna ära eskrees, piduritetel tõra. Aga teeme üppe ka veel vaata. Kui see ei tööta ju, panin ready nagu, I'm sorry. Ei oota, tõra, Nemot ei ole, me ei saa start match panna. Ma ei saa. Nemon. Ah, sa käib startmatchi juba. Mida lihtu siis ei saanata? Ma mõtlesin, et see mingi kõik paremad redi. Okei, nii lihtu. Vahe automaatselt. Nii, armas Tiina, et seal on meist uudsed. Nahpidid krama. Jah, kõik. On mida mõni. Kevin noos juba ja Kevin juba lammutab. See oli nii lucky lihtsalt. Tek tegi oma esimese lõi. Ma tahaks ka teada. Korralik kokkblokk lihtsalt. Teh löö nüüd. Ei löö. Teh löö nüüd. Keegi võiks mida lüüa. God fuck. God damn it. God damn it, teh mida? Teh liiguta ennast, sa võiskab teist aega. No mida siis see? See on nagu siuke nagu kõps. Ta liigutab ennast. Nagu tigu mööda märga mundi. Sa oled ikka väga tuttud selle asjaga. Iga lõhe on oma... Aa, siit läheb üles! Ne Ei, mitte. Kus see power, et mul andis? Vähemalt ei teleporti. Ma ei. Oh, kes see mu ära pidurdas? Oh. Aitu, Raisk. Mida? Tere. Tšau, Tiina. Tšau. Kui läheb? Thanks. Sa oled nii armas. Jaa, see kohd siis ikka võisid. Aitäh. Ma isegi ei saanud lüüa. Ma saan ka lüüa, ära mulle, et sõn... Oh no, mul läks liiga palju, oi, never mind. Kevin, sa lõpetasid juba või? Ei. Parem on, ära lõpeta või? Oota, ma löön alles. Nemo tegi kahe löögi ära või? Nalja teed või? Ma ei saan, mul esimene löök rikkuti ära lihtsalt tuimalt, noh. Sul rikkuti esimene löök ära või? Räägin mida rõõdi. Aitu reisk, noh, jäi oma kõrdi põleva palli kätte, noh. Kus see lõpp on nüüd? Always ready to... Tiina? Ei, Tiina ei. Okei, I'm good, I'm... Ei, mis... Ei, mis siis... Mida vittu tegelikult? Kämmid ära. Oh yeah. Kämmid ära. Another scammer, jah. Ma olen mingi viimases kukkud, jah. Ei, nalja tõde. No tehk on jah, see on lootus, et ära perdus oma teile. Ma ei no muidu, oota, kas ma võin kutti panna, see on mingi pere. Oot, mängida. Ei. Kevin oli nagu juba tonnud. Mine tekki, aitu, mis mõttes? Kas keegi nägi, et koobit või? Aga see oli vale auk, reis. Oh shit, vale auk. Kevin, kes see
midagi mul närvus on lüüa. Käi putsi, ma ei saa lüüagi niimoodi. Lahte sõbale kontent, ära hakka nussi. Mis asja, ma pole midagi öelnud kõrra. See vale auk, ära surune. Täiesti vale auk. Kevin kuulsin, see on vale auk, ära suru. Ma lõin niimoodi auku, et ma isegi pudutad ühtegi kohta lihtsalt otse sinna. Üldse ei kõlan valesti. Kevin ei puutunud seinugi näis, mis sa puhta töö tõmbas. Jälle? Ma olen selle kõrvalise auguga midagi, no täitsa. Kõrvalise auguga. Kevin sulle ei ole öelnud, et üks auk on vale auk. You never know, nagu. Seisa, ei! Ma löön sulle. Ei, sellest suhtest. Rääkida. Kevin, sulle selle fakt on õige. Iial ei tea, kas see vauk on pole. Olu lõpuks. Aga... Nüüd on lahti nüüdani kohd. Mine nüüd sinna, palun! Kriimid ikka veel. Kas sa saad või kohd? Mine ma näe. Kevin, Nemo streamib, vaata, umbes, et kuulne pigiot. Aga Kevin, mul on 20 mööki pandud. Saaks 20 või? Ei saa läbi. Tikkur. Ei kannata. Kas sel töö? Ta lihtsalt F-i midagi. Ei lähe ju. Kevin, sa olid esimene. Mis sa tegid? Ma ei viitsinud seda rada. See oli siit rada. Kui ma olen hauku puutusid, sa ei viitsinud. Ma olen hauku. Oh, what the fuck? Ärge nii tehke. See on mingi. Aaaaaa! Räige skämmi! Seal on nool olemas ju. Aga... Oh my god, ma läksin ikka üle. Ma ei leida välja. Ma läksin ikka üle, what the fuck. Täna peab olema kuradi kuulem mingit kuradi noolit näis. Tule, ma panen full bow. Nope. Okei. See ei tõnud, see ei tõnud. What? I mean... Mis asi see on? Mingi lint tükke. Türa! Kevin, see oli liiga kõvasti. Postist? Ma mõtlesin, et posti saab ka puudutada, aga... Ei saa. See posti on nagu, seda posti ei ole. Nii, mine talle. Posti puudutada. Nii, kuhu sa nüüd lähed, näe? Kevin, ma arvan, et sa siit läheb sul mingi 13 lööki veel, ma arvan. See on väga hukka, et see seal saab vahe. Kevin, seda kutsutakse läbikäigu hooviks, vaata. Saa hukku või? Ekspert räägib, jah? Selge. Minul on... Ma ei hakka kommenteerima, sellest, et no, Tiina, kas sul raske ei ole olla nii palju meil characterite vahel või? Ja muideks ma... Vahel? Oota. Ma olen valesti gruppi chatti kutsutud. Kevin, lähme lolli tagasi, siin mingi vahel... Lähme lolli, me oleme valesti. Tule flexi teiega, poisid, siin mingi vahel jutt käib. Please, lugu, on see lugu. Ei. Nägid, trickshot või? Ei. Kevin mingi skämmib siin jälle. Ei, näge, võtta. Kas ma kikkida seda Kevini poole löögi? Ei. Kevin on niiku viimane. Kevin on niiku nii viimane, et kõik on korras. Ma hoian teid entertained nagu. Hoia, elalt hoia. Ei, hoian teid. See teate, et... Sa siis see, mingi otse, oi, mitte nii. Otse vana võikad. Ei, mida? Aaaa! Aimbot. Awesome, holy cat. Too much, too less. Ai, bled, tantu, türa, bled. Poisid on laev. Käi kõnni, ontu, türa, teist korda juba. Joon laev välja Kevin ja saula pidur. Hakkab Viktor aina. Sessi, mis on või? Kuradi sauna pealt teid on. Ei, millal? Oi, see pidu, millest me ei räägi, Rai. Ei, ma ei mäleta midagi, mis teemalt see oli. Väga hea. Wait, what? Ei, Tiina! Don't touch me! Aaaaaa! Oh, yeah! Mene sinne palda ja naise... Ma viskasin mehe üle palda ja naise, võtsin etsin endale. Õige. Nemo on alus. Bank. Nemo on tagasi. One shot. Otse auku, what the fuck. Nemo pani ühe pauku. Nemo sai otse auku. Õigesse auku. Aitas siis natuke. Nalja navani ja kõigil. Tiina juba lämbub. Keegi ikka leidis vale augu üles, et Tiina lämbub.
Väga räige. Ma ei tea, mul on raske olla siin ja valut. Sa laste sõnud kontent? On või? Ma ei kuule. Ainult! Mis ta valet? Ma tahtsin küsida, mis ta valet ja valet on. Mida? Tiina, see ei sina või? Kevini munandid kukkusid poole lüüd. Ei saa, ei ole äkki. Inga. Tiina, on elustamist vaja. Tiina, ma palla. Ever mind. Tiina, ei ole midagi teha. Help me, please. I need... Oh. I need your assistance. Ai, help me, please. I need your assistance. Oh. Oh my god, what the fuck? Ere te, päh. No nii, siit on võimalikult. Siit on golden lõek nüüd. Tehks kämmi, usu mind su minema saad kemi praegu. Tiina, kuidas sa mu ümber lükkasid juba? Kuda moodi sa mu ümber lükkasid? Ma ei tea, mis moodi ma siit lükkasid. Ma olin nii ilusti nurgas valmis juba lööma ja järsku ma ei tea kus kohas nüüd. No, it's me. Tiina, ära skämmi nii palju. Tõna mul lõek läks ka mööda selle peale. Käi konni! Tiina nii ei tohi teha. Ei toida! Ei toida! Täitsa putsis! Leemo pööras nii ära, et nii aukku kõrge. Ei suuda sirgelt toida. Jaa, ole küll ilus selle arvuti taga, aga lõpeta palun, et jah. Tõmba see puin maa selle korgil maa selle vaikas. Ma arvan, et ma pean sõbrad selle alkoholi ära küsima. Ma pean ka vist jooma hakkama. Ma arvan. Siin vana... Siina. Kevin, ma arvan, juba tõmba... Kevin keeras niimoodi alkoholi praegu puin maa, ma arvan. Ma vaatan seda vinu pidulagetsid ja ma viimast nädal aega läks. Tõmba ära see! Paku sul mahle on või? Kau võib, näe! Mul on spainas, mul on krips, mul on kõik. Võta mahle! Oota, aga kuule Kevin, oota, sest ma võin järgmine nädal tulla või? Kus ma see nädal või tulla või? Nüüd läheb juba veits kirjaks. Juhuu! Kes see skämmi? See on nii lihtne või? Ah? Kui keegi siukesest august mööda paneb. Ma panin mööda. Oota. Ma ka! Oota, kõlab tagasi. Kurat, Tiina! Kuule, see on mingi skämmi mingi nii lihtne, kui ma mõtlesin. Okei, nüüd ma sain hakkama. Skämmi mind. Esimesed kolm august mööda. Skämmi! Vau, Tiina, mis sa tegid? I'm too good. Kes lükkab ühe korra ära, kui liitaks ära või kaua? Kuule, kuule, ole augu juurde. Jätame ja laugud täna rahule, äkki palun, ma pean muidu jõudu. Tehle naisesse, oh, ma olen vale augu juurde. Aga, ükskõik mis eestlane peaks seda striimi vaatama, ma ei tea, see hirnud tribadeks ennast praegu. Mõttes te ei läinud läbi? Ei läinud jah läbi, noh. Sa pead uudu proovima. Sa oled Ma kirjutan ise talle, mis mõttes sa august läbi? Ei, sina võid kirjutada, aga see on läbi. Sa ei tea, arvad. See läks. Nii, see on vales kohas. See on väga vales kohas. Ja vale auk. What the fuck? Noh, aitäh. Miks te kõik nii agressiivid? Okei, no palun sulle siis. Ma vaatan, et sul ikka väga meeldib olla kuskil digidel. Kuskil peal alla. Ma ei tea, kummal meeldib peal alla, kellel meeldib alla. What the fuck? Mis kapriis? Kapriis hakkab jõudus. Ma kuulesin mingi teine räppi, nüüd on kapriis. Noh, aga jõud. Kapriis. Aitu või? Ei, Aitu on sõbralik. Aitu on family friendly. Ja muidugi näe, ma hakkasin alla kukkuma ja kõredi Aitu lõi mul lihtsalt mähkas. Family friendly, nii? Oota, tahate muusikat? Oota, tahate muusikat? Mingi vene räppi või? See on selle jaoks, et see lõpuks kunagi, kui sa jõuas, siis sa nagu eks tunnelik.
Ma olen piisavalt elus. Tiina! Jaa. That's my name. Miks sa teed muga nii? Mida ma tegin sulle nüüd? Blokkisid. Või sa, Kevin, sul kellegi kodus ei ole? Ma ei näinud, sorry. Mussi lased. Ma olen üksi. Sa oled üksi või? Sa ei öelnud mulle, see kohe ei näinud. Kevin. Ma pole üks keilasi jõunud. Mul on soome keel. Ma tule klassi. Nii kaks pool tundi läheb aega äkki. Võtame mingi bussid, aga nad kinni ei olnud. Lõõk ära! Ootan su liigutust. Ootan liigutust. Ootan saatan tehnile meelde, mingi mehe puudutus. Mida vittu? Tule ära, Kärko. Ei saa, ei kannata. Mida? Riit. Assaafam. Kes esimene? Ma unustasin täiesti ära, et see skoor või? Sa oled esimene. Ma olen mis? Kus ma esimene olen? Oh yeah! Wait, what? Aaaa! Kust välja või? Oh! What the fuck? Hole in one! Let's go! See on nagu see kuret eksti... Mida? Mis sa siis lääg? See oli midagi öelda? See oli lääg. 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 Ütleme. Oli Discord lag. Come on. Karju oma eksi peale, et see august mööda või? Wait, what dude, what? Meil on family friendly content, ma pean... Ma pean mute ennast, ma olen nagu lastes kord kord. Ma just tahtsin küsida, et kui kõvad sul lõua luud on. Minu lõua, kui ma vastu ombaid saan, siis on asja eest, mul mohva. Vähemalt see kord on asja eest. Ei, no mul on pohku, ei taha mul vastu ombaid panna ja elan üle, vaat. Kes see, mis see mina või? Ma ei tea ju siis sellega, Leemo vist sellepärast küsiski teda, kas mul on tugevad lõua luud. Ma ei ole üldse elab nii vägivaldne. Nii vägivaldne! Ei, päriselt asjad on päriselt. Mida? Ma veel, mida panima, et midagi teha. Lõpuks, kolm aastat hiljem. Ja years later. Ei, Rain, see ei olnud alas mõttes mõeldud. Noh, sul tahab vastu ombaid panna, elan üle, ma arvan. Elad, jah? Noh. Oh, noh. Mulle meeldin, sorry. Kas see on mingi trickshot? Pallid, aa, trickshot, ma näen seda trickshoti. Trickshoti, tavai Neemo. Ups. Aga trickshot ära, siis Neemo kui siin trickshot on. Kus kohas trickshot on? Leva. Ma tahan näha, vaata, tavai Neemo näita, tavai. Oih. Liiga vähe, mis näis? Liiga palju, oih. Neemo. Ma mõtlen, Neemo skämmis meid, siin ei ole trickshot, ära kuulad. Fuck. Näe, tund. Küll. No okei, kui Neemo leiab, siis pärast vaadati. Aitu, kes seal üleval on see auk või? Türa! Siin on see auk, ei ole. Sitasti läks, noh. Oh, auk, oh jee. Par. Tiina, see ei kõlanud üldse rõvedalt. No kellele meeldib, vaata. Oh jee. Meil on laste sõimulik. Oh jee. Ma vist kogemata blokkisin Kevini shot'i ära. Neemo, ma arvan, sa pead ära kustutama selle kuradi YouTube'i podcast'i pärast. Arvad, jah? Private. Võiks küll, jah. Meil on family friendly content siin ikkagi. Ongi! Peaaegu. Kevin? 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 Läheb nii laivis või? Jaa, nii laivis jaa. Ei ole reaalselt tüüa. Aga õnneks ei ole vaatajad. Tegel ka Kevin. Ma aistasin, et sa saad lüüa. Never mind. Ma jõudsin alla tagasi. Ma ei suutnud ennemgi jõudu välja arvestada, siis ma kõik uuesti saan. Tšau Neemo. Tšau. No ikka. Nüüd ma jälle veeren kolm päeva. Aga ma jäin äksile platvormile. Jäi jah. Ah, siin oli kõik kõik. Jah, just. Ooooo. Trickshotted. Can you get me here, no? Can you get me here? Nope. Yeah. Neemo, lõi minema kohe, kui Kevin. Tšau, piis. Kevin. Tubli. What? See on niimoodi tegid. Ma ei tea. Trickshot, ma ütlesin, et trickshot. Ta näitaski selle trickshoti nüüd nagu, come on, boy. See oli trickshot. Kõik boy enda kõrmine. 6.5 years later. Oh, Tiina ära löö niimoodi. Ma juba... Ma võiksin minema, kui ma saad viimane, siis ma teen teene tulla. Noo. Ma ei kaita siin siin.
natukene küll jah. Aga Neemo tuleb nüüd keerne. Täitsa, ma lüüd selle raisa maha ära juba. Good call, Rainer! Good call! Mina ei ole, mis sa siit tõenäe? Ma arvast oli, et sul tuleb midagi tõenäe. Kalle! Jaa sa, Kalle, mis sa siit? Kalle! Jaa! Kalle! Räägi, Tiina! Sa elad samas kohas, kus... Ei ela! Ei, nad elavad nii... Me kõik elame erinevas kohas. Peale Tehi ja Neemo, need elavad nii lähes. Ei, selles mõttes, et ma olen kahes kohas kilas käinud, kas kumki lihtsalt ei ole. Ei, kumki ei ole. See on kindel, see on konsert. Tina, mu maja müüdi maha. Müüdi või miks? No, good bets ütleme niimoodi. Mu maja müüdi mingi paar aastat tagasi maa ja ma mingi pitsi. Oota, Rainer, sa tahtsid öelda, et ma ei jõua sulle külla või? Jah. Mis on nagu mingi... Sa on challenge. Ma arvan, et see oli riks tegelikult. Ma arvan, et see oli riks kuules. Ainuke mängija, et ta streamis ei ole, no? Ja see siis põhimõtteliselt... Ei, mina ei ole midagi, mida ajad? Ära kõik suruma, oota, kuhu ma kukkun, oota, mida? Tšau! Muutu! Ta sa... EI! Sa oled vana! Ma sain tänu sellele edasi ka veel! Kes sa vähemus? Traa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 
seepi pilla, palun. Mis kordi seepi, tra? Nee, ma ütlesin, et ta tuleb su perse järgi, või? Oh, vittu. Jaa, kau kiiresti alla, jaa. Mulle see pappstuff ei meeldi väga. Ma ikka veel veere. Veere. Tina, ma vastu veere. Joker! Sa oled ikka ilge homo. Sa oled ilge homo. Käi perise. Mida? Mida ma olen su vastu? Sa oled mu vastu? Ma ütlesin ka seda. Keegi palkud, I swear ka, kui keegi midagi muud ütleb. Nee, ma kas sulle hästi või? Ma ütlesin seda kiire. Noo, vaatus sa teada. Auto, mida mida? Mida sa mängid? On parem, et... Tule lõe ära, lõpui, tule eest, mille vittu. Tule eest või mille vittu? Oo! Ma nägin siin kaks varianti. Noh, kui sa eest pead tulema, kui sa saad vittu minna, Kevin. No muidugi. Eeeeee! Nemo mingi kepib ringi ikka veel. Käi putsi! Nema, kas sa ei ole siin enne olnud juba kaks korda? Ma ei tea, sa suutsid kuidagi mu siit üles tagasi lüüa ja otsa algusesse. Oh my god, ma olen viimast seas, võt? Kas ma algusesse ei või minna, sest ma veeren ikka veel? No, mine! Mina saan lüüa näiteks, kui ma veeresin vaikselt, jah? No, okei, ma proovin. See ei vist liiga palju. Okei, saab küll, jah? Easy money, tere. YouTube money, jah? Tahate YouTube money näha? Aitu mingi tryhardi peab. Money shot, let's go! Woo! Nemo lihtsalt trollib mingi. Kuule, sa siiski toiminud ju. Ei, Aitu, sa pidid pisara panema, võtti see sad face. Miks ma liuglen? What? Võt sa näita juba, sa ikka näitab juba. Ja sa ikka liugled, aga... What? Sa saad lüüa. Sa saad lüüa. Lüüa? No, mitte... Oh my god! It'll be a fucking... Freak shot nagu. Ei no Kevin on niikuinii viimane, see on vahest. Aa! On viimane vä? Tema on kohe ära muresse. No Kevin saab... Jää seisma! Me hoiame Tiinaga kokku. Palun jää seisma! Ma ei saa! Ei saanud lüüa! Me hoiame Neemaga kokku. Keskerakond. Tead, Kevin. Kevin, tead. See ei käi nii. Mis võtlesi käi nii? Sõida maa siit rämpist, nahkoi. Ei sõida, tule, ma tulen aitan siit kohe. Oh, thanks! Peter Veeri. Ma ütlesin, et... Tiina, ei! Aitäh! Tiina! Leda välja! Tiina, mis teie vastu on? Miks ma ikka veel veeren? Siis sa saad, kui sa probleem? Rollin, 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 rollin! Mõnus oma veri. Tšau, Rainer! No joo! Kuda läheb? How are you doing?
Normaalselt. Okei. Okay. Mille ühtest ei löönud? Mõlemad. Kuule, me ei... Jah? Olla nüüd. Nemo on nii kui nii viimane, mitte vittu ma seda surun. Mina ole viimane. Okei, ma täpsustan. Nemo on eelviimane. Torre. Aga vaata, Kevin, erinevalt sinust, me oleme Raineriga sõbrad. Ma ei ole jäänud, et ma Keviniga sõbrad ei ole. Me oleme Raineriga vanad klassivennad ja parimad jooksid. Ei, üldse ei huvita. See on küll asi, mille kärjest reklaamida, ne? Ma ei ole reklaamida. Kellele me ennast reklaamin, tee Neemole. Siin. Siin niimoodi, nagu võtta. Neemo, kuule Neemo. Kõva reklaam, kõva reklaam. Oh my god, ma ei tea pihta, võt. Kuule, Kevin, kus sa tead, äkki Tiina jooksus paremini minuga? Tegelikult ei teagi, Rõis. Ma ei teagi, aga ausalt öelda, ma ka ei tea, nii et pakit maha. Ei, ma ei joogi, ma olen kõva karskla. Ma olen ka karskla nii viimased 18, ei, 21 aastat. Ma olen 22 tundi kogu kaina. 22 tundi kogu kaina. Ei, ma actually mäletan. Ma mäletan lugu, kuidas Tiina jõi. Ma mäletan lugu, kuidas Tiina jõi. Neemase võib mulle kirjutada Steam'i vaata. Ei. Ma teen kompli teksima. DM'in. Mulle see peab Steam'i isegi kirjutama. Neemase tead, kus ma elan, sa võid aasta külla tulla, teeme paljon alkohoolset jooki ja siis räägid mulle pika jutt ära vaata. Ei, see ei ole pikk jutt, see on väga lühike jutt ja... Ei, aga ma teen kuredi rekordin vaata ja siis saadan Kevinile. Aaaaaa. Midagi vaja. Private lihtsalt see stream ära ja siis teate kesikustele annad selle streami. Tiina paanikas praegu. Kevin, sul on konkurents mingi seal bottom fragi kohta. Sa te teete? Kevin tahtis üksinda olla selle. Ma ei saa viimane ka. Tiina on raske mängida, kui keegi teab on sind. Natukene. Ma küll Tiinat ei tea. Ma küll ei tea. Seega... Jolo, ma olen minema. Aitu peaks ka seda lugu teama tegelikult isenesest. Sessia, ei mida. Aitu mida Aitu teeb. Matti nüganeni siin. Matti, sul õnult on. Sa... On Matti, on ka siin või? Matti on ka siin. Ma tahaks ka teha. Ma ei saa lööke juurde. Pane täie kuul. Tulin. Tule eest ära. Kevin tuli, kas te ei saanud ära? Well, good for you. I'm happy, maybe. Tiina? No. Ma tohin lugu rääkida. Ei tohi. Ei, paradi lugu. Ole ära, kõigepealt kirjuta mulle, millest lugu käib. Ei, Nemo sa ei tee niimoodi. Kirjuta in-game chatis. Ei, Nemo. Lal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 
ta ei loe. Käi konni, Kevin! Sa oled... Oota, ma ütlesin väide ta teal. Ma ütlesin väide ta teal. Ei, täna on sama. Oota, kuidas sa sinna jäid? Ma ei tea. Aga ei, Nemo, tule! Näiks Nemo, mida sa seal on? Nemo, kus su content on? Tule, jõu, tuut, läks mani raisk. Masitas. Nägid? YouTube content, let's go! Kui ma ütlen bloom, selle luma ütlen bloom. Siis sa oled YouTube-poisi automaatselt tees, näed. Jaa, sa oled mingi 61 miljonit, sa oled tõenud subscriberi. Mustikad. Kui ma ütlen bloom, räägi, mis nüüd saab? Kes see türa mu kõrval leiti? Läheb miinus. Midas? Kes see türa? Kohe nii läppära täpselt. Kevin, kui kukkusid oma kõrdi munad ja tees praegi. Mida fucki, what the fuck, siks teil mul olnud? On! Ei ole! Mis kuredi? Trollisite mida? Jaa, all day every day. Ei, mida? What? Oh my god, see mäng. Kevin sai skämmi, okei, see oli nii lihtne. Mis sats, Kevin? Ära! Ma lõin vastu seda ringi ja nagu. Ma räägin, siin ei saa arugi, kui ma kirjutasin siin alla tehti. Mitte vitsu, kes see loe midagi? Tuleb vist pits viina mõtt pakka. Oh yeah! Vaata, nüüd... See mäng on... Nüüd on dilemma, vaata, kelle ta on. Äkki ma kirjutasin endale? Lommina. Jee, äkki, mingi kõrdi seinane, what the fuck? Ma armastan edasi.
puhub meile. Armasta. Naised on toredad inimesed, aga... On, jah. Well, good for you. Kas seal üleval oli ka? Kas see üleval? Rainer, sa oled joonud või? Ei, ma olen karsklane. What the fuck? Sa käisid saunas, kui sa saunas käin, ma ütles, sa jood enamuse eest rakku mulle. Andis alla. Mis saunis käin? Ma käis ka saunas, ei kui ma olen kohe saunil läks, ma käis jah. Nägite, shota! Mitte kutsuti, noh, mis teine? Kutsuti, noh. Kohtle nõmmeldub see saun uuesti üles kolkida vaata, tööle vanne. Pole korda käinud see, mis filmis. Thank for your playing. Kõik või? Mingi skämm, jah? Ei ole, seal on ikka see suusutlust. Tiina, see lugu ei sobi või? No. Ma olin mööda. Täiega nagu võtta. Au. See on nii lihtne, aga. Ma ette lausel suure laugud ei tõmba vaata. Ma ei jälle sinna pihta. Ma ei saa siukest kontenti kasutada. Liiga palju naistrahvaid on. Kolme istika vastu, mida vitte? Kevin kirjutas lihtsalt keegi. Ma arvan, et ootaga Kevin ei ole viimane. Ei olegi. Kui Nemo fuck up, siis... Kolmandale kohale. Ei, Nemo teeb see kord ära, ei tee. Metsin kontestin kolmandale kohale. Siige, et praegu haid. Kattu mingi sai hea tulemust. Kuidas see auk nii raske on? Ei, see on see ei ole raske, see on suur, see lihtsalt see pihte, noh. Sinna sa võib peaks ka pahkumud sisse lükata. Ouch, that's her! Friendly content, unlock an item, platcher, noh, let's go, noh. Friendly fire, Rainer. Oota, kuidas seda vahetada sai? Ei näe seda, sa pead minema sinna, mis on options ja... Ja veel options! Ma arvan, et naabrid ei salli mind peale homsed. Miks, mis te tegid neile? No tegelikult, ma arvan, et ei salli mind igapäev, ma karjun siin enamuse ajast. Või? Aga ei, see on family friendly content. Kõik on okei, et ma karjun siin lihtsalt, et mingi kellegi... Iga tähe! Uus server on üleval. Tõen seal. Sulle on ka, ära muretse. Ma arvestasin sinuga. Ei, pani mängu kiini. Sama. Mängu kiini pani. See pole ainuke. Eksid tuppe erutas. Oota, Kevin. Ei, ära küsi ühtega küsimus. Ma ei taha teada vist. Mul on ka vahes siuke tunnetus, et naisega suhtes, et eksid tuppe erutab palju. Igata. Oota, mis asja ma ei kuulnud? See oli kuidagi kiiresti. Ma jätan ütlemata praegu. Ma kuulsin. Oota, ma naisega suhtes siis... Exit nup... Jõudus kohale, jah? Ei, nad lihtsalt läksid oma ette sinna... nagu... Tuvasse. Liigutavad ennast seal kuskil on. Jaa, nad liigutavad ennast päris kohaste. Sa oled ekspert. Milles? Ei, tere. Ma olen ekspert avati. Kevin pani ette kuitsi, tere. Mida vittu? Kes see nussib? Kevin nussib? See on viisi nussib. Sa... Sa on... Ei tohi või? Nii, kõik on tagasi. Skanon. Selline. Mattias võib nahku minna. See ei ole. Mattias võib nahku. Selline skam, kurat. Mattias võib nahku. Tõlge Mattias tagasi, see on mingi nii kõik, kurat, ja tikhead. Lõppa ei kutki. Vat? Üles lõndas ju. Mis see golfit? Miks golfit channel seal oli? Te rääkid, et on üldse voice channelid niimoodi. Text channelid. Mida sa surute sinna? Rau, kõik ton, mängime, türa! Too kaitu tagasi, rau!
Oota, nii, mina olen Aitu, on Dehk, on Kevin, on Nemo, on Tiina, Tiina on puudu ja Mattias on puudu. Ei, Tiina on siin. Edi Channel. Ei ole. In game. Nii, Mattias on siin ja Tiina on puudu. Ma vaatan pealt. Ei. Nii see asi ka nüüd igi. Aitu hakkab pealt vaata. Aitu ei vaata pealt, kurat! Ma vajutan ka pealt vaata. Ma ei lihtsalt hea meelega vaataks ühe pealt nüüd. Ei. See on nii raske. Ära aja. Sashi. That's what she said. Nagu... Sõge nii laite, võtke kange joogem. Ma panen kastemi peale. Jõulud on praegu jooge. Ma saan vahet. See on ka tegelikult siia pandada. Nice. Sa saad vahet. Kes sa saad seda vahet? Paneme jumpingu peale või? Kuule, kui äkki on kodus... teeme mingi mängu. Kuule, oota. Kõigil on kodus mingit alkoholi või? Mul on. Mul on vaja kohe küsida juurde. Tiina, joo. Tiina, kõrgele mõletse. Privaatchat järgi Tiina ei joo üldse. Ei ta ei joogi. Absul ei joo. Aga... See siis alkohol on. Aga teeme see kord nagu võistluse, et kes esimeseks jääb, joob kõige rohkem. Ei, see... Mõtle veidi. Ikka. Ei, see ei kattu kuidagi, sellepärast, et esiteks Tiina ei jää esimeseks ja ta ei jää viimaseks ka tavaliselt. Siis ta saab normaalselt juua. Ei, sa peaksid niimoodi, et ma esimene jõu kõige vähem. Kus üritame täis joosta või? Aga miks mitte? Tule mängime pailat, vaatame kes kuidas vastu peab. Tavai. Tulge minu juurde, teeme kõik paila mängud ära. Tavai. Ei, seal ei üks õhtu, järgi nädala vahetus, Rainer, ma tulen sinna, siis ma toon su ise linna. Teda ei ole. Aga... Ei, üks õhtu teda on. Ei, tegelikult ma reedel olen veel ja reede ja laupäeval on täitsa olemas. Aga Tiina, usu mind, sa ei taha seda paila koksi juua. Arved. Ma joon kõrredi kõik koksid ära, vahetame mis paila koksid. Okei, tavai. Kõik kokid jood ära. Ma... See on... Tiina, sa ei joo isegi siis, kui sul öeldakse ei joo. Tegelikult enamus meist on mingid salajoodikud siin rõõtsad. Kongi! Ma, Tiina, kus sa oled? Ma olen siin, what the fuck? Sa ei ole in-game, aga nüüd on. Või see, Aitu, võta kurdi spekteid maa, frui! Speki. Aitu, mul on see kurdi kick-nuppa peal. Kick-nupp on praegu lihtsalt... Ma panen kuredi tick rate kuredi ühe peale, siis ma ei tea, kuidas see golf siis välja peaks jooksma. Ei, ma ei taha teada. Ära sellega Nikko, jah. Mul on arvati niigi sitte, eks on vaja veel Nikko teha. Tavai, paneme kuredi stroke 100, tavai, ei nussi. Ei, aga pane 15, see 15 on normaalne. See on päris mitu stroke nagu mõned saas. Oota, ei! Golf It In Friends. Mina, sina, Riks, Rainer. Ma ei mäleta, kes see veel oli. Vist oli Kreis? Ei. Üks ameerglasest oli. Kus meil oli mingi 50 shoti vist. Yeah, actually, someone managed to not... Yeah, do it. Võitja jõub kõige vähem ja kaotaja jõub kõige rohkem kui viimane. Ei, võitja võidab siis nagu... rohkem nagu, you know. Võitja joob kõige rohkem. Jah, see ongi nagu võitne. Tema võit on see. Täpselt. Tiina, sul on sitaks armsad südamas seal selle taga lendamas, aga kui sa mind blokkima hakkad, siis ma ei tea, noh. What don't you like? Kas sul ei meeli, et ta nagu armastab sind lihtsalt lüüa? Mida, ma ei ole taik... löönud. Ta on tähemalne, ainult lööb iga nädala vahetus, kui veits joon. Ainult! Pole kedagi lüüa. See on point on. Näete, sa ei taha mind lüüa, näed, see on kontrolli Rainer kõik, mis asja. Report Rainer, seda Tiina ei taha Rainerit. Ma üldse ei mäleta seda boksi kotti sul seal allkeldris. Boksi kotist ei ole. Oota, aga miks kutsu kotib kõdagi üldse? Oota, Kevin, kuna sa ei kutsu kõdagi joo, kui paila. Me vist ei kutsu, jah. Kes see...
Mida? Pärast Kevin, sa rippud ise bossi kotti nagu. Kevin, see olid sina, kes mulle ette jäi. Nii et ära hakka ajama. Oh god! Jumala küll mingi tarvlikud inimesed. Ma kutsun politsei. Mis sellest politsei oma tööd teinud on? Teed ise peo ja kutsud ise endale politsei. Ei, ma olen joon mingi sitas politseilikust. Sitas politseid oled joon. Sitas, kõik on laua alla joon. Ma võin kõik. Oleneb alkoholi tasemest vaata. Oleneb kogusest ka muidugi. Politseid käin asustada ei ole vaata. Auk on seal. Avastus. Üles leian. Kellel on avastus, kellel ei ole. Family friendly content. Rain, kerge insanity. Ma ütles, sul alkoholi on ikka. Seina seenele. Seina seenele. Seina ei ole. Seina ei ole. Actually trickshot või? Actually trickshot possibility või? Ma oleksin mingi naitesse saatnud või midagi. Neid ikka leiata nagu ühiskond. Naistega teen nüüd. Ei, ma pean tagasi minu. Ma tahan see trickshot teha. No, sa olid otsa, kui sa otsa auku leid, siis sa registreerid pärane nagu seal golfi mängus ja golfi dear friends. No, kui saab ikka teise auku lüüa, siis no ikka loeb, jah. Aitu paneb teist auku kõrvalt. OMG. Ei kannata nüüd! Ka veel ja väike pits tuleb ära küll. No aga selles suhtes, et vahet pole, nii kelda. Nii, check this trick shot nüüd. Ei vahele. Ei tuli teha. No jah, kuu lõpp on käes, kellel ikka pappi enam on. Mul. Tõesti ütles, et sul ei ole raha. Ei ole. Smoolit jaoks aga. Ei tegelikult, ma nii halvasti äkki ka see päev ei ole. See päev? Järgmine. Tule, kes see lendab bring nagu kõrdi flashy as fuck nagu? Sa sõid turbo. Kes see türa ette jäi? Siin kirstus on see lõppe. Okei, kirstus? Jah, kus sa Kevin oled üldse? No võimõtteliselt lööd siit vaatud, mitte niimoodi kõvene. Nii repoitad see mäng võid. Putsi. Või putsi. Lihtsalt läheka midagi. Ma olen kõved. Ma arvan, et sa lööd kellegi ka Kevin samal ajal. Kedagi ei ole. Anna andes sinna. Aga sa lõid ära. Mis sa võisid mulle nii teha? Näe Kevin, see samune chest shot. Siit otse või? Siit kurvist nüüd otse. Ma ka juba vaja niimoodi. Ma see Tiina oma või on? Ma palja sõid. Kõvemini. No... Kes see liiks tegi? Kes ikka nüüdseks chati algus saadik on siin, siis ma ei tea. See sõna kõvemini oleks. Jah. See on jälle eks. Täitsa putsis! Ronju, sa nägid seda lööki on ju? Kus mul pits on? Ma olen käin autos, mul on autos pits oota. Ei, oota ära, palun veel. See on jälle eksi teema soft. Jäta meelde content. Content, YouTube money. YouTube money, jah. Miks saab? Aitu, vaata, miks sa kurb oled? Oota, Aitu, vaata. Tegite Neemo katki. Aitu on bro. Aga Aitu, no, Aitu on kurb. Aitu on kurb selle pärast, et siin nii palju bullshit. Aitu siin teema käis mingi softist ja sa oled jätku kurb päeva, oota. Ei, nüüd see mis soft peil on. Oota, miks ma esimene olen? Ma ei taha juua, mida vitsi juua. Saad. Mingi content on siin. Ma kohe uputan teen sinna põhja. Kas mingi puhas piiritust ei või juua? Ei. Sa võid kõike juua siin. Oh! Ei. Mida vittu? Oota, puhas piiritus üle content juua. Ei. Ei. See on liiga kange. Ei. Kõrst kange peaks olema. Ei, no see... Ma ei, sul on alkoholi mulle tuua, ei. Ei, mina võin toome enda, ma loome mine nüüd
Jälle! See on nagu mingi ala casual stuff nagu, jälle! Ma teid mõttes, kui mõttes see mul ühe korra alkohol ja see on jälle. Mine munne. Ei Nemo. Kas linnuse ka ei lähe alkohol jälle? See ei lähe ju sinna. Kes see tõi? Kevin, ma olen seda lauset, Kevin, ma olen seda lauset ühe korra kasutanud, aga kus seda ma ütlen? Käi perjuse, kes see munn mul ette jäi? Raisk. Kus see kõik kere? Hello darkness, my old friend. Mine ma. Siin on siin. Käi! Tura, Kevin Raisk. I will never be here. Tura, Arch Emen enemies nahe. Putsi, käi nahe. Ei lähe ju täiesti aige! Oota, kas sa reaalselt nagu sõidate mulle niimoodi, et ma olen täiega esimeseks mingi mul 15, 23, tere. Aitu! Mats, tura ka ei eest ära. Ma saan aru, et ma toodan family friendly kohta, nagu fucking hell. Sassi see toimub nagu. Tulge eest ära, putsi, laps näitab. Thanks, Ats, ma sain edasi. Ma olin liikus tagasi sellega, mis ma olin. Miks mu muusika ei tööta? Ma üli vaikselt nagu. Sul on mingi ämblik palli peal, samana see on see probleem. See on Tomas teile tegelikult nüüd. Tomas. Tomas. Ma vaatsin, et see on nagu tomat. Ma algus siis natuke aru, kus sa kuredi tomatis kinni sain. Ma saan üle või midagi. On, on, on. Oh, 12 shotti läks aega. Ainult. Ainult 12. Kevin pani ühtes kord august mööda, 12 tuli pihta. Aga see-eest oli see 12 päris ja... Kelle... What the fuck? Kellele meeldis ka... Oh yeah... Kellele meeldis, et mingi esimesed 11 korda mööda pahki... Niimoodi ei tehta... Mida? Niimoodi ei tehta, sa aru? Mida? Et ei tehta niimoodi, ei ole ilus... Ei tehta... Vabandus... Meil on family. Tiina, need asjad ei käi niimoodi enne. Kevin oled, et sa... Ei saa tagasi. Kuhu sul minna on või? Ah, siia, okei, selge sain. Kevin, kus sa kura oled oma neid? See ei ole üldse. Kuidas sa mu ette sattasid? Mis on viga on? Ei, mitte nii õrnal. No, nüüd tead, lööb põrnalt, eks? Kevin, sihi sinna potakule, seal samas on kohe ka auk või? See samas on. Vastu, kus see kureid ja ma mitte nii vastu. Aga näed, näed, seal oli auk. Ma näed seda, jah, aga sinna ei saa otse. No siis löö otse. Väga hea soovitus meile. Kõmemini, Kevin, power, noh. You know the hard training, ju. Ei, sa tahtsid õrnalt saada. Nii putsis chat lihtsalt. Oota. Oh god. Harder, faster. Rahulikult, easy. Kas see on mingi... Pane, ta jääb magama sulle, kui sa easy peasy võtad sinna. Mingi tomat oled või? Tõra ei kannata või? Ootame nüüd supplemeid saa. Vaadake nüüd see vend lõub ära. Jaa, enne tuleb merjaks teha ju. Nii ma kuivata. Kui ta mina ette jäin järsku? No, see ei lähe nagu real shit, see mängi hõrdib. Ta lihtsalt, ma olen kõik see 10 shoti järjest ühe sama käe liigutusega nagu ja sama jõuga reid. Ja iga kord on nii erinud. Käi putsi! Käi pense! Ma ei tea. Ilus mäppa vähemalt. Risto Kala pani eestlaste kolmurke selle livestreamile. Lõpeta ära, tere. Ära surure. Ilus map on vähemalt kõige kõige kõige. Nemo, sa põid reaalselt selle. Tasa! Minecraft tegelt. Oh, läbi. Yes. Kolfiter, my good friends. Käi, kanni, kes see LP? See Tiina sai kuskile niimoodi. Kutsi ma välja. What don't you like? Mulle ei meeldi, kui nad... Vahet, Brainer võtta. Mis sulle ei meeldi? Brainer on family friendly content. Perfect timing, võtta. Ma tahtsin Rainerit lüüa, aga kukkus alla. Nemo! Kuts, turran, nahk! Jaa? Ma arvan, et mu naabrid ei kasalli, mida ma arvan. Eee! Käi perise, Mattias, kuida on vittu pidi sa sealt läbi surusid? No ma võiks kommenteerida, et... Ei kommenteeri siuke surumist. Kes sa oled vägistanud?
Käi kann. Korral, family content nä. Oota, miks mul 23 on ja aitsu me 44? Shhh. See on sellepärast, et sa saad kõige rohkem ju... Oh shit. Ma saa juua, kas ma võin lihtsalt F-is pämmida? Ei. Ei. Ja äkki nii nüüd. F annab kaks pitsi veel sulle. Ai, mul ei ole nii palju kokku oli kõige. Pane siirupit puhtalt ka. Sa saad siirupist küll edosi, ma arvan. Igast asjast see võimalik üledoosi saada. On küll. Seks saab üledoosi ja hakkas ruppa. Oh my god. Igast asjast, ma olis tähtsustud. Where's the hole? Don't touch me, you fucking... You fucking nii, nii ma kuulen. Kes see kõbi mind rabis? Jälle kes maha jäi. Tükkest vastast ma tina ei ole, ma ütlen lausa. Ma mõtlesin, et mida? Ei, ma nagu reaalselt ootasin seda midagi kurjemat. Kas te näete, et järgmine rada on seal, et ma olen mingi... Kevin, sa ei otsa auku või? Ai. Esimest korda. Esimest korda. Kei putsi nii ei saa lüüa! Tule family friendly content ikka veel. Tule ma pea valutab juba, ma ei saa enam mäleta tuitu vist või. Kei! Tina! Jaa! Mida? Miks? Mis see oli? See rekordis praegu või? Ma loodan, et ta rekordis. Jaa. Neema vaatas mulle, ei Neema ei vaadan mulle ökki. Ei vaadad seda. Holy shit, mis lööks. See lendas nagu üli lahedalt ju. Kuule, aga räägime parem millegist muust. Mis sa Kevin homme teed? Homme või? Ma magan, siis ma koristan... Magan! Sööd juba. Ma homme tööpäev. Käi kanni! Tiina, sa rikkas mu emoji ära nähe. Täna saab ju praegu. I am kinda maybe sorry. Kinda maybe. Tiina is not sorry. Tiina lubas maha või? Kuulsite? Kõik kuulsite? Ei päris ka, ma aitasin praegu Tiinat või? Jaa. Aitäh! Teh mingi, ei saa üldse augule pihta enam, see on nagu pohko vaata. Neemo on alla and vaikselt. Oota, teh, ma aitan siin ka siis juba. Ei, sa ei aidanud mitte kuidagi teda ma arvan. Ei, no selles mõttes, et point ongi, sest sa tahad olla keskel, sa ei taha olla ei esimene, ega ka... Aga ma tahan veel kõige vähem juua. Ahaa! Viimane, kõige parem olla ju. Ma pean seda olla. Viimane on kõige vähem, jah? Ah jaa, point taken. Aga ei, no meelega... Ei, no see on parem ka aru, lihtsalt nagu mõtlesin nagu... Meelega ei tohi teha viimaseks, aga no tehke lihtsalt. Tehke lihtsalt. Oot, isegi minu löökide peal tehke on ikka viimane või? Ei, nii on Nemo. Need on Nemo siit. Oh, wow. Wow. Oh shit. Mida oleks? Mitte toimub. Ma ei oska põrkega auku lüüa. Ära lüüa siis põrkega. Lööd sa lüüa. Otse. 9 kuud hiljem saad siukse otse paugu reis. Siis sa tahad põrkega. Siis sa tahad otse enda paugu. Siis sa loodan, et sa põrkega. Käi konju, ma olin mööda sellepärast. Ma ei oska mängida, mul pea niimoodi valutada. Peab jooma hakkama. Ei, jah, ma pean kõrvaklapid kinni ja muusiga põhjad või. Ma ikka karjan üle seda, taabugi põhjad. Oh my god. Kes see türa ette jäi? Sina. Kelle türa ette jäi? Tahaks ka teada nagu. Kelle türa ette jäi? Ma ei tea, see oli ainult kellegi, kes siin oli. Sa olid viimane nende kahega. Mine ära! Kahega. Mul on viimane löök. Pär, juba! Kuule, teh mingi... Teh ei taha juua, jah? Kuda vittu, mida sa sellega hakkama said? Ei läinud üldse nii nagu mulle. Aia! Kes see türa oli? Kes see off ette ei? See on best place, kust ära tulla, näe. Oh my god! Mõtles mine, go, go! Thanks! Yo, Kevin! Lähme kohtama jälle! Thanks! Nii. Nii, keegi ei saa mind ära lüüa. Keegi ei taha, ei saa mind ära lüüa. Oh my god, what? Where am I? Teisel pool. Nii, ma ei taha skämmi. Liit on tagasi, pääs puhtelt.
Tiina, mis sa teed? Mina, ma siin olen tead... vaatan kui ilus see väljas on ja... No nagu kohe üldse ma vaatan mingi neljast laski või jätame lahti juba. Teine variant on see, et võsa liiga palju. Liiga palju muru pole aastat. Liiga roheline. Tuleb trimmer ikka välja võtta nüüd. Iga. Iga päev. Oh my god, I'm doing so very much. Ja ma eks siin ei pea midagi ütlema. Iga päev on omad soovitud või see sõb soovitud. Soovid. Soovid. Soovi saada. Iga õhtu kell 8. Käi putsi, ma ei saa lüüa niimoodi. Kus siit lendama? Aaaa! Nemo, sa tahtsid trickshotte teha, aga sa türa läksid väga kuradi ringi. Jääb. Aaaa, ma leidsin üles, kui mine. Nemo, tule algusesse tagasi. Hello, don't do it. Au, see trickshotte ei olnud press sinna mõeldud. Kus juures, kui sa spawnis, siis seal on trickshot. Spawnis sa saad kohe otsi. Ma sain otsi sinna kõrvale. Sinna sammas, ma sain sinna kõrvale. Aaaa, kes ette jäi? Kes see türa? On, jaa, nüüd ma leidsin selle, jaa. Tule eest ära. Ma läksin sinna alla, tõskes tagasi. Kes see... Siia üles see ääne peale tuleb saada. Midagi põrkega? Jah. Ma ei ole sündinud põrkega, ma ei oska. Aga ma skeegi ei arva. Hello. Saad tagasi siis. Ah, okei, siin selge, sain. Võt, sa pead suht vasakule, tähendab suht paremale tõmbama. Seal on maja katus. Aaaa! Sealt pealt. Mida vi... No, natuke lärheks ei. Vist ei. Vist ei. No seal on muidu toru ka, enne kui sisse saab. Mina, kes on siis loa sulle? Kuhu mine? Toru tuleb. Täiesti punts, ma olen toovile. Loa on ka seal seal. Selle potsest. Aaaa, jää. See on ka võib loa sulle, ma tahtsin fantsi alle ja ma olisin trickshotiga, ma olen katus selle. Tule, ma olen algusse tagasi pohkul ja proovin seda teha. Nemo, see on kõmmar. Kuule, ma ei olegi viimalist enam või? Oho, teh hakkab jooma, teh hakkab jooma. Ma oleks nii võna jooma hakkanud, kui mul viimane on. Ei, esimene joob ju. Ei, kõik joovad. Tere, ta on näha, ma hakkab viimalt, kukkun viimaseks, aitu joob. Ja ainult aitu joob. Ja siis tahta näha, et aitu kukkun viimaseks. Ei, siis järgmise augu kukkub aitu viimaseks, siis Kevin joob. Äu, mis asja, miks ma kolmas olen? Õnneks enam ei ole. Holy shit, läbi tule. Aha. Ei. Vettra. See siis vesi veel on. Aitu, ma saadan sulle sixpacki, ära murete. Oota ja mulle ei või saata. Sul pidi raha olema. Good point. Aaaa! Ma sul ootan siuksel kevla ära kõrge. Oh wait, miks ma kolmas olen? Oi shit. Oh paikad, vaadake kus ma olen. Hello! Ära vittu, vend skämmid. See on täitsa skämm. Kõige Kevin tryhardi, et sa ikkagi... Oota, mis asja? Ai, selleks võiks pahasti. Ei no, see on nii skam. Jah, ta ennäkki oskab. Mida augule pi... Kevin, see on sinu halvaks, et nad ei oska. On jää raisk. Kuulge, osake veits parem. Ma vaikselt juba oskan. Let's power this. What the fuck? Ta me tahaks midagi süüa. Ma just sõin, aga ikka veel on kõhti. Oh my god, see kõik on. Okei, tere. Kui rahva hääletab, et see on troll, siis see ei ole troll, mida pehki.
ma panen hääletusse, et Tiina on kurjus. Ei ole, mul on teie kõik. Tiina on kurjus, spam one in the chat, please. Et no kõik raulad, siis 9-1-1 või ka panna, teda vahet teha. No Rootsis või kuskil see 2-1-3 oleme. No aga äkki ma sain Jetmani praegu just. Päriselt. Ma ei saa teha. Lent sai 69 eest Jetmani praegu, see oli kõik super vahet. Keegi kannatab teda. See oli tunne küll. Omanik pani lihtsalt Jetmani sulle praegu, mis nüüd ütled? Au! Don't hit hard! Nahkui praegu, ma arvan. Kui Tiina aadressi kätte saab, siis lähti uid lihtsalt. Anna aadress, palun. Kelle aadress üldse? Ei anna. Mine, aadress. Tiina, sul ei ole vaja teada, kus ma elan. Aitu, mine. Ma räägi. Ma võin enda aadress anda, sa ei tea, mine. Kule see... Ma ei anna. Taad või? No anna. On see, poisid, on see hea idee või? Jaa. Ei. Ei, okei. Võtkala, mis mõttes? Ei, meri... Ka ütleb ei, vaata, ta on siin IRL ka näinud, vaata, siis tekitab küsimusi. Oh, wait, what? No ei, no inimene, kes siin seal nagu elu IRL näinud, vaata, siis nagu ütleb ei, vaata, siis nagu... Ja näiteks mina, kes ei ole näinud, aga see on jaa, vaata. Okei, ka, nii, milles probleem? Aadressi number. Probleem on lihtne, ma magasin põrandal. Sa ei ole terve aeg põrandal. Olen kus juures. Ma rääkisin Sandriga ja... No siis sa oled seal lucky, sest Sander ja kõik ülejäänd on voodis maganud. Ma ei tea, mis sul viga on. Nemo, ta tuleb mulle külla. Mul on põrandal sitaks ruumi vaata. Jah, ma arvan ka jah. How the fuck ma olen see mapist välja? Aga milline see õige koht on, kui sihtida? Kus õige auk on? Aa, okei. Äkki... Valja siin äkki, reportele. Seal või? Või see ei saa olla ju. On, Mattis lõiges kohta. Mitte siin. See on õige oht, siis saab osakule. Hääääää, aga Tiina sulle ma ei ütle. Vasakul on mingi see lippu. Ma siis pean rääkima selle kuri Sandri küsimus. Fuck, me kõrme. Tiina, kuidas sa sinna said? Ma just vaatasin ka, et kuule, see on päris genius actually. Ma ei tea, ma just lõin põhimõtteliselt. Ma olen tagasi algusesse. Holy man, peaaegu. Oh, come on, kus mis pank? Ah, sinna sai ka Mattias vaata, see on nii kaks erinevat varianti just. Ah, ma ei tea, et võiks vaata. Mattias vasakul, kui see, Kevin vasakul on mingi lippu maist. Teh! Vaata. Ah, üleval kahuri. Ma proovin. Üleval kahuri ka vaata. Ei nagu, see auk läheb ka. Aga ta registreeris. See auk. Aa, mul registreeris. Kuhu ma panen ta otta? Rainer saaks liiga. Vasakul on... Ma olen põrkega sisse otsa. See seal. Ja vasakule siin paar kordi. Me saime Mattiasega sinna vasakule, aga sa pead mingi selle seina põrkest lööma. See töötab vä? Vasakul, noh, mitte nii seina. Ma ei mõtle seda. Ikka see sein vaata, mis sa saab... Use game physics vaata, kui sa siia kohta umas sihid. Vaata, siis ta nõmbab selle paneeli niimoodi. Vasakule, siis see kamule, vaata see lippumasti juures see sein. Paremale. Veel. Aga rohkem sinna paremale poole. Näed vaata siis kui see ring vaata tõuseb üles ja vaata. Noh, peaaeg. Mitte, too much, liian kõrgel jäi. Ta ei väljutse kõrgel tihti. Sul on mingi 20 tükki aega vaata. Mis ei näe? Ma olin korral seal platte peal, siis ta viskas mind alusel. Think outside of the box. Moods, et me seal tere pealt ei saa nüüd alla poole tõmmata. Peaaegu Kevin. Kevin on viimane vist. Jälle vä. Aga Kevin jaoks on see sama seal jällegi, kui ta viimase kukub.
Aga ime kombel ta ei ole viimane. Ei ole jah. Kes sest tüvas? Aha. No. Keegi mängis munni peale laiemalt. Mhm. Ei ole mine. Palun seletage seda jama, mis praegu juhtus. Holy moly. Tiina. Kobe. Aitu. Aitu, mis see ka on? Aitu, see on vale, see on 115 alles, see on järgmine. Miks see kiusab mind? Oh, see. Ma olin viimane jõudnud. Nemo? Jah. Kõik on. Enna, Tiina, nõkis ära kõik. Njah, njah, njah. Tähendab, sorry. Kus ma Alt F4 võib anda, ma olen viimane? Siin ma ei ole mäng esimene või? Kes kõik teinud? Kes viimane on? Alt F4 paneb, sa võidab mängu. Võidab mängu. Saab vähi või see, mis sest? No see on vähi lahva. See on vähi lahva. See on kaasa tuleb. DLC. Getting cancer DLC. I swear. Kes see lõi meid? Tiina lõidus nii nahku kui nahku lõidus. Ma ei ole kenegi puutunud. Jah, oli. Lähema seisa. Ma ei puutunud. Okei, ta ei liikunud absoluutselt. Ma olin valmis lööma. Ära! See on nii kava, et jäle poolikuks nagu. Nii kava, kui ta maadressit ei tea, siis ma olen safe. Ta ei anna. Veel! Ma keegi ei tohiks maadressit teada peale Mattias, of course. Jah, ega ma ka ei tea, jah. Mattias, mine vitti, või ikkagi mine. Kes ette? Davai, anna. Mattias, kas... Või see, nema, ma olen admin sul channelis, ei nii. Jah. Kes see kik, kus see kik, kuradi, pärde lupa, ma ei tea. Kutsu kohori, või? Ah, Mattias kik, või? Ise kutsud mingi külle ja siis ei anna mingi lähes. Ma mõnega mõtlen, kas see on family content. Peaaega. Davai, Mattis, kui sa oma adressit tead kirjuta, davai. Kirjuta see kui... Ma ei tea, täpselt adressit. No näed, pika lihts. Raino, ma võin kaardi peale üles võtse, ma mäletan. Davai, jäid üles. Ma tean, kui kasu võin tulles. Davai, jäid üles. Kevin üles. See ütleb, et kutsub külle ja keegi tule ja siis on adressiga vaja päris kirjuta. Ei, üldse, et ei ole kõigil vajal teada. Ma esimest osa ei kirjuta, ma kirjuta puieste 5-7-10 edasi, ma hitlub videoga. Ei noh, see on see, kui ma peaksingi tulema, ma pean arustama sellega, et ma põhimõtteliselt kohe tagasi liikuma. Talli! Ei, sa ei pea kohe tagasi liikuma, see on kui siia reaalselt tuled, siis sa ei ole. Mis Tallinn 6, mis asja, mis 8, mis sajad tule, mis Tallinn tule? Ma ei ole Tallinn see. Kes see Tallinn on? Kemin, see on mingi 68, see on ka vale tule. Oh my god, teine, paha. Mattias peaks teadma ikka, kui rõdi tänava nime, peaks ikka teadma võtta. Ma ei tea, ma ei tea. Sa ei tea Mattias täna... Mis Aitu on? Aitu on chatis. Oot, Aitu... Aga miks Aitu liider... ...portis ei... Aitu on juba vesti. Aitu? Mingi läbi suud on lakas, kui ma nüüd. Aitu. Aitu. Mine? Aitu. Kohe mingi kogune mine või? See ei toimi. Põllud, ei ole põllud. Shhh, Raino. Mida? Põllud, ei ole põllud. Oled jooks, kes on põllud. Ma äsja olen kahurini välja. Ma ütlen, et siin on mingi teine kahuri, millel sa pihta ei saanud. Ta põrkas ju.
Ma jäängi siia mingi Forever and Ever või? Sõitas seene või? See on nagu see Titanic vaata, mis põhja läks. Forever and... Okei, okay, see rada on päris pikk. Sest et siin on paar on 10. Ah? Ja ma ei mõtle seda välja, paar on 10. Kuhu ta mind viskas siis? Selle peale ei tohi olla siis. Ma pean sinna saama, et see tipu nalja muga või. Seda ongi või? Ja sinna kasti pead saama. Ja ma arvan, see kast on seal kiimajas sees. Jah. Vaitas, kõra. Võtsid oma vist tagasi, jah? Ei ole nii. Pange seina põrkiga piki kaavuri, kui kõredi tekki siin äkki vastas täna kõgu ja. Eu! Oi, oi! Sina või? Oleks siis nagu mingi... Oh, mida siis? Oota, ma lõin ära või? Kaavuriks, jah. Ma lõin ära või? Ma ei puutunud siin kõika, okei. Ma võin nii palju öelda, et siin külje peal siin ees olemas ka... No see sein, mis siin ees on kohe kastiga. Seal on mingi paak sees, sest ma lõin ära, sest aga ma puutusin väelt kasti seine. Näe, vaata see kuredi punane ring, vaata. Jaa, see paagib ära. Aga ma ütlen, et see on mis asja, ma ütlesin, et siin sees korras. Kuidas ma siit löön? Vaata, miks see seal on üldse olnud? 7 sekundit üldse käib vahet ei ole, kus sa enam lööd rest. Nagu? Sisse see nime näid, jah. Ma Mindris sõitis seal ära näiteks, nii et ma ei tea, miks Kevin üldse seal oli. Ma ei tea, ma sain seda mitu korda lüüa rest. Aga nüüd kui Aitu quitti pani siis või crashi pani või miks kõik mis ta tegi, siis ma olen ikka päris pikalt esimene. Discord läägab, et ma peaks just arvutile resa tegema järgmisel pool päeva. Kevin! No, where am I? Why am I here? I swear to God. Tiina sai... Rider on joonud. Kas Tiina sai tänu minule reaalselt praegu sinna? No, I don't cook my sister. Mängi siipu. Where is holy shit kuku putt? Mis asja? Ma olen nii Tiina. Kuna see on eelviimane rada, siis mul vahet ei ole, mis ma teen. Ma olen esimene ikka. Aga teks. Ma olen jah, kuule teha. Kuule, mulle kolmas ju, mis asja? Ma panen Altef, aga kui ma Altef 4 panen, siis Tiina on esimene. Ei. Aga kui ma panen, sa oled automaatselt võitnud ja sa jõud süüa kõik ära. Aga tõesta, mitmeks ma jäin. Ja ütle, mitmeks ma jäin, mis asja? Pfff, mis üldse mängime? Ma oleks võinud üldse mingi jääda spektaatoriks, nagu ma plaanisin. Ei, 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 sa ei tohi. Mis jäi, kurid, võtta pakkule? Tiina! Jah? Mingi kahuri pidu on siin. Your language. How we doing? Aga kuhu ma edasi peal lööma nagu? It's all good. Oh my god, mind persse. Tähendab. Sa, Kevin, nupatasid välja kuhu lööma. Jaa, seal maja vahelt peab läbi lüüa. Ei, siia peab lööma ka. Äkki. Kuhu? Oota, ma vaatan, kui mind ära... Ah, siia peab lööma, Kevin. Ah, peab. Jah. Ma resetti ei saanud. Kui sa resetti saad, siis ma ei tea. Aga kus siit minna tuleb? Ah, otse ma arvan. Oh my god, otse. No näe, seal on mingi nool, paistab sul. Aa, näe. Aa, näe, tünni sisse tuleb saada. Keskel on tünn. Me saime tünni. Tünni. Seda, see on kuld, see on kuldne laul, reis. Oh, sest on jälle lüüa siit ju. Ai, saa ka. Me saime tünni. Me saime tünni. Kellegile mingi väga... Mine, põrgu! Ossa... Igatahes. Igatahes. Me saime tünni. Ma ükskord kuulasin laivis isegi seda laul. Mis saab ikka? Noh, ops, aga teeks! Kotis. Oot, see viib edasi hoopis või? Kevin, see viib edasi, see skämm ju. Ma jah, vaatasin ka, kui ma sealt üle lendasin praegu, et see skämm hoopis. I don't like it. Why ain't no liking it? One bit, I don't like it. Magamma minna.
issi, aega täna. Matti läägi täna vaadama. Matti siis magagi täna täna. No türa, kas? I'm done. Ma oleks pidanud ikka jõudke juurde panu. What? Ma lasen kolmas kord juba kahurist läbi. Ma arvan, et see kahur heidib siin, mis on. Ega siin pole midagi. Ma arvan, et see on võimas kahur. Nemo. No, löö kui kõvasti tahad, nüüd ei lähe üle. Enne raisin, lõi nii ära, kui tahad, läheks üle. No, mina nii punjam taha. Putjus, out of strokes. Aeg otsas. Lõi aeg otsas. Juhuu! Nii, Rainer peab kõige rohkem jooma. Aga palju on kõige rohkem. Ehk siis, oota, 1, 2, 3, 6. Rainer 6 pitsi. Tiina 5 pitsi. Ma 4 pitsa. Mitu sa õnnelik oled siin tere? Tõm sisse, jah. Ai näe, umbrella hat. Hat, top hat black. Nii, ma panen teile suveõhtu loo käima. Ja teeme väiksed pitsid siis. Sul on pits, sul on Kevin, sa ei olnud viina, Kevin. Aga ta võib praegu. Ahaha, mida? Aha, nüüd kui joomiseks läheb, siis Sven on kadunud või? Ta on päev otsi joonud, vaidab küll nüüd. Sa õlled joomine, see enne kui ma ei tea lumme kustana. Jood edasi päeva veel. Neljas päev, varsti tuleb ninas ka õlled rässi põne. Sõprade kadun, tum, tum, tum.